Хәлыбзиақәа, 20 сааҭ ҟалеит, шәара шәахәаԥшит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ахәылбыҽхатәи аҭыжьымҭа. Сареи Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәеи ҳазыхиоуп иахьа иалагӡаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жәлар реизара адепутатцәа ковид чымазара иаҿагылан ақәԥара азақәҵара рыдыркылеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ишҟа ааԥхьара ҟарҵеит ачымазара шкы инамаданы иалагало аԥкрақәа рырӷәӷәаразы. Очамчыра араион аҟны аихамҩатә мҩа рыцқьаразы аусурақәа мҩаԥысуеит, ирыԥсахуеит иааидкыланы 2 километрак рҟынӡа аихамҩа. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мызкы иалагӡаны. Ԥхынгәымза 26, 1866 шықәса рзы Лыхны ақыҭан имҩаԥысит ажәлар рықәгылара, уи аахыс 155 шықәса ҵит. Ԥхынгәымза 26 рзы Жәлар реизара изаамҭанытәи асессиа аилатәара мҩаԥысит. Адепутатцәа ковид чымазара иаҿагыланы ақәԥара азақәҵара рыдыркылеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ишҟа ааԥхьара ҟарҵеит ачымазара шкы инамаданы иалагало аԥкрақәа рырӷәӷәаразы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа амшхәаԥштәаҿы изхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа ҩба ықәгылан. Урҭ акоронавирустә ҿкы амҽхак амырҭбааларц аԥкрақәа ралагалареи, ҳтәыла афымцамч аҭагылазаашьа аиӷьтәразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иахьааԥхьареи ирызкыз ақәҵарақәа роуп. Аха адепутатцәа амшхәаԥштәаҿы иарбахо азҵаарақәа ианрылацәажәоз, аимак-аиҿак ахылҿиааит. Ҳаԥхамшьаӡо, ҳаԥхамшьаӡо, шәанаџьалбеит. Ҽакы ҳаҟәыҵп, ҳаԥсацәаӡами уара, ҳуааӡами уара, ҳанацәа, ҳабацәа баша ҳархылҵыма, дара ртәы ҳәагь ҳалаӡами уара, иҟаҳҵо закәи уара? Агәабзиаратә алацәажәара ҳаҿуп, иқәҳаргылап азҵаара ҳәа, акы, вариантк ауп, ҩба иҳәеит Лиониа, ҳалацәажәап агәабзиарауаа ртәы, шәара инаган ҽак ацрашәҳәоит, усҟан ԥшьызҵаарак ацрашәҳәеит, иахьа ҽакгьы ацрашәҳәеит. Ԥхашьарами уара? Нас ауаа рҿы шәкылсны, ауаа рҿы убыс шәҳәоит, ҳара иаҳхароушәа. Ԥхашьараӡами уара? Сшәыҳәо, уажәы ҳааԥсеит, хышықәсык ҳаан, аҭагылазаашьақәа бааԥсуп, ижәбоит, аотпуск ҳцап, ҳагәқәа еихаршәаны иҟаҳҵарым, зегьы ҳарбоит, сахызар, уаҩ сара схазыноуп сҳәаргьы ихазҵода, уара ухазыноуп сҳәаргьы егьыхеиҵаӡом, уа ҳарбоит, дара ирбо рыԥшьеит, усоуп ишыҟоу аԥсҭазаара, убри аҟынтә сшәыҳәо. Ишахәҭоу, ҳзакәан ишаҳәо ала, иқәсыргылоит абри аҩызҵаарак. Имцар, имцар, Баҭал, уара увариант ықәсыргылоит. Избанзар, ҳара ицәынаҳгаз абри ауп, закәан ҳповестка ықәҳаргылоит. Аԥхьа иааз аԥхьа дырҵәуоит, аԥхьа иԥсыз аԥхьа дырҵәуоит. Бзиоуп, иқәшәыргыл. Убри аҟынтә иқәсыргылоит. Нас иаҳҵәуо дызбап. Адепутатцәа ргәаанагарақәа анырҳәа ашьҭахь, ковид-19 афымца лашареи ирыдҳәалаз азҵаарақәа рнаҩсгьы адепутат Лаша Ашәба дыззааҭгылаз акоронавирус ҿкы иаҿагылан ақәԥараҿы Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Думеи Афедералтә Еизара Ахеилак Афедерациеи ацхыраара ҟарҵарц Аԥсны Жәлар Реизара иазнархиаз ааԥхьара амшхәаԥштә иалаҵаны ирыдыркылеит. Валери Агрба аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы Жәлар Реизара адепутатцәа рыԥсшьара 2022 шықәсахь иахгазарц иажәалагала амшхәаԥштә азҵаарақәа рахь иалаҵаӡамызт. Анаҩс адепутатцәа еиҳа инарҭбааны азҵаарақәа рылацәажәарахь ииасит. Убас адепутат Алхас Џьынџьал ковид-19 аламырҵәаразы ақәҵара дазааҭгылеит. Аԥсны Ахадеи аԥыза-министри рыхьӡала инашьҭу адокумент апунктқәа иреиуоуп. Ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа иарку ахыбрақәа рҿеиԥш иаарту рҿгьы мап рыцәкызарц, ҳтәылауаа алаҵа рзыҟаҵаразы ауснагӡатәқәа ирыцҵазарц, ахәаахәҭратә обиектқәеи аԥсшьарҭа ҩнқәеи рҿы асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа ахылаԥшра ҷыда аҭазарц, ахәыҷбаҳчақәа русура аанкылазарц, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа 60 шықәса ирҭысхьоу, насгьы ашкол ахь имцахьоу ахәыҷқәа змоу аамҭала русурҭа ҭыԥқәа рҟынтәи иоужьызарц, убри аан руалафахәы шроуц ироуларц, атәыла иахьаҵанакуа асабрадақәа рныҟәгара ахылаԥшра арӷәӷәара уҳәа апунктқәа рыла ишьақәгылоуп ақәҵара, уи адепутатцәа ирыдыркылеит. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟан, аха иааидкыланы иуҳәозар, алҵшәа бзиа ҟалеит ҳәа сахәаԥшуеит, избан акәзар, ковид-19 изку азҵаарақәа ҩаԥхьагьы изаамҭанытәи асессиаҿы ицәыраҳгахьан, аха усҟан нас абжьқәа зымхаӡеит, иадымгылаз ҟалеит, иадгылаз ҟалеит, уажәы иахьатәи амш азыҳәан аколлегацәа еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырыргеит, уа ҩ-проект ыҟан, ҩаԥхьатәи апроекти аҿыц. Аиаша уҳәозар, са сызлахәаԥшуа ала, иахьеиԥшым зынӡаск имаҷӡоуп. 80% иану акоуп, аха убра ҩба-хԥа азҵаара хәыҷык агәаанагарақәа азнеишьақәа хазын, аха аколлегацәа еидтәаланы иахәаԥшит, акаҿы икылсит, иахьа иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп, макьана ари ачымазара ҳа ҳзы иааиӡом, аха ҳарҭгьы ҳаҩныҵҟа ҳҽырӷәӷәаны ҳҟамлар, иахьа ҳшынеиааиуа, нас ҳакрыфарҭақәа, аҭыԥқәа ауаа ахьеизогьы ишыҟоу ижәдыруоуп, убри зегьы уа, нас, иарбоуп. Уи адагьы уа азҵаарақәа ыҟан, аха хаз-хазы уи ҷыдала сзааҭгылаӡом, нас, абри иалаҳгалап, ари инаҳхап ҳәа, нас, уигьы бжьыҭирала иалаҳгалаз ҟалеит, мап зцәаҳкыз ҟалеит. Иашоуп, ԥхынроуп, ԥхароуп, агәалаҟазаара цәгьаӡам, Анцәа иҳәааит, ауаа рацәахааит, аԥшьаҩцәа егьи, нас, ҳарҭ ҳгәалаҟазаара иҵегь еиӷьхо, аха ҳгәабзиара ҳарҭ ҳмахәылаԥшрада ԥсыхәа ыҟаӡам. Иахьа ачымазаҩра ыҟоуп, аха са исыцрасӡом ҳәа ухәыцуа уалагар, иахьа уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь уара уҿгьы иаанагоит. Ауаагьы ԥсо иалагеит, иуадаҩхеит аҭагылазаашьа, есааира аҽырӷәӷәара иаҿуп, адунеи аҿы иҟоу атенденциа иаҳдыруп, иаалозар ҳауаажәлар рахь схы рханы исҳәар исҭахуп, ихынӡауа аҽацәыхьчара аҭахуп, шәыхәпату ақәышәҵа, шәхәыҷқәа, шәеиҳабацәа шәырхылаԥш. Анаҩс адепутатцәа ҳтәыла афымцамч аҭагылазаашьа арҽеира иазкыз ақәҵара алацәажәара иалагеит. Уи аҿы дара Аԥсны Ахада ишҟа ажәалагала ҟарҵоит аинтернет-провайдерцәа амаининг азы амыругақәа ззықәгылоу рымаҵ рзымуа аусԥҟа идикыларц. Ҳтәыла апрокуратура хада аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамчи уи иаҵанакуа аусбарҭақәеи рҿы аилагарақәа ралкааразы агәаҭарақәа мҩаԥнагарц. Ари азҵаарала адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, ақәҵарагьы рыдрымкылаӡеит. Аенергетика азҵаара акәзар, уи нас аамҭа иаҳнарбоит, иахьа иара азҵаара иаша уҳәозар, нас 21-ҩык ракәын зыбжьы зҭиуаз, уи даараӡа имаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит, ари азҵаара даара иуадаҩуп. Нас аамҭа иаҳнарбап ҳаԥхьаҟа иҟало, нас уаанӡа излаҳарҳәаз ала аенергетикцәа реиҳабы уажәы иҭыԥ аанижьит, нас ачымазаҩра иахҟьаны, аха сентиабр инаркны хәыҷык аҭагылазаашьа иҵегь аҽаруадаҩыр ҟалоит ҳәа. Уаанӡа ҳахәаԥшып, ҳаицхырааны, џьара иауазар, ауаажәлар ирнымԥшкәа, хәыҷык ҳаиҷаҳаны, егьи мыцхәы инаҳамкәа, инымхкәа ҳазцар, аамҭа иаҳнарбап, нас, амҩақәа ыҟоуп, убри алҵразы аан сара усызҵаауазар, хымԥада, приборы учета ҳәа зыӡбахә ҳәоу убри ҟаҵаны, хәыҷӡак ҳхы иаҳархәо афымцамч иаҳмырмаҷкәа ԥсыхәа амаӡам. Уи ҟалар, нас ҳаԥхьаҟа ҳҳәынҭқар ишатәу иаанхароуп, сара сызлахәаԥшуа ала, иҟаҵоу аусқәа ыҟоуп, аха иҳалшоит иҟаҵаразы. Акоронавирус ԥшкы иаҿагылан ақәԥараҿы Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Думеи Афедералтә Еизара Ахеилак Афедерациеи ацхыраара ҟарҵарц Аԥсны Жәлар Реизара иазнархиаз ааԥхьара акәзар, уи азгьы адепутатцәа рыбжьы рымҭиӡеит, уи алагьы ирыдрымкылаӡеит. Абри Совет Федерациа аазырҳәо убрахь ашәҟәы аашьҭра атәы азҵаара цәырган, аха абжьқәа азымхаӡеит, избан акәзар, уа гәаанагара ыҟан, иара Совет Федерациа, нас, адагьы уа Аҳәынҭқарратә Дума арбан, уа алхрақәа цоит. Абри амза 17 инаркны аусура иҟәыҵхьеит, сентиабр, октиабр аҿынӡа ҿыц адепутатцәа неиаанӡа аус руаӡом, уи изаҳан убри азҵаара наҳкылеит. Егьыс нас иҵегь азҵаарақәа ыҟан, аха урҭ нас макьана алҵшәа маиуӡеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ааԥынтәи асессиа аҵыхәтәантәи аилатәара мҩаԥганы ԥсшьара ицеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рина Агәхааԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Аиԥылараҿы иалацәажәеит ԥхынгәымза 4 рзы иҟаз амшцәгьа иахҟьаны ааха зауз аҩнеихагылақәа иахьатәи аамҭазы реиҭашьақәыргыларазы имҩаԥгоу аусурақәа ртәы. Аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит амшцәгьа иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа атәы. Беслан Ешба имоу аинформациа ала, аԥшасраан 104 хатәы ҩни автомашьынақәа 90 ааха рыҭан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсшьаҩцәа рмашьынақәагьы. Уаанӡа ақалақь ахада аминистрцәа реилазаара ашҟа инаишьҭхьан ааха зауз аҩнеихагылақәа 20 ртәы аматериалқәа. Урҭ зегьы Аԥсны аргылара ашҟа идәықәҵан, ақалақь ахадара 34 аҩнеихагылақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хнаркәшоит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит ааха змоу аҩнқәа абжакы реиҭашьақәыргылара Аԥсны аргылара ишадҵоу, егьырҭ иаанхаз ақалақь ахадара аспециалистцәа рнапы ианҵоуп. Иааидкыланы иҟаҵаз алкаақәа рыла ақалақь аҩныҵҟа ааха зауз аҩнеихагылақәа реиҭашьақәыргыларазы 40 миллион мааҭ аҭаххоит. Ареспубликатә политикатә партиа Амцахара Пицундатәи аҟәша аиҳабыс дҟаҵоуп Дауҭ Ақаҩба. Уи иазкны имҩаԥгаз аизара иалахәын апартиа Амцахара ахантәаҩы Александр Цыгәба, апартиа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Коба Гогохиа, аполитикатә хеилак алахәылацәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҭыԥ змоу ачымазаратә ҿкы инамаданы ареспубликатә политикатә партиа Амцахара анапхгара ирыӡбеит апартиа Пицундатәи аҟәша аиҳабыс Дауҭ Ақаҩба иалхра иазкны имҩаԥгаз аизара ауаа рацәа аладмырхәырц. Аизара аартуа апартиа Амцахара ахантәаҩы Аԥсны Афырхаҵа Александр Цыгәба иҳәеит, Дауҭ Ақаҩба иқәра шмаҷугьы адырра бзиа шимоу, апартиа аидеиақәа ауааԥсыра рыларҵәара дшазыхиоу атәы. Иахьа ҳаззеиқәшәаз март азы ҳарҭ иҳаман асъезд. Пицунда аветеранцәа, делегатцәа 23-ҩык ахьыҟаз. Асъезд аҿы зегьы ақәшаҳаҭхеит, иахьа абра дызланхо иҩызцәа, иқәлацәа, дышәҳардыруа, дыззымдыруа, аҷкәын бзиа иааӡоу, аҭаҳцәара бзиа иатәу. Аибашьра дахаануп, аха иқәра ахьӡаӡомызт. Ҳарҭ ҳақәлацәа уаанӡа Пицунда инхоз, иаланхоз, аибашьра иалахәыз, ара аҷкәынцәа бзиақәа адунеи зыԥсаххьоу рацәаӡоуп, аха иаанхазгьы ԥыҭҩык шәыҟоуп. Иӡбахә анышәҳәа, асъезд аҿы мап мкыкәа иақәшаҳаҭхеит рызегь. Иузеиӷьасшьоит абзиарақәа, абри усырдыруеит. Апартиа иамоу аидеиақәа дрықәшаҳаҭуп, илшо ала амаҵ азиур иҭахуп. Дауҭ Ақаҩба дполитологуп, аҵара иҵон Москва, апрактика дахысуан Франциа, Польша уҳәа Европатәи атәылақәа жәпакы рҿы. Амцахара апартиа аҭоурых ҳдыруеит, ари иреиҳаӡоу партиоуп, убри дареи ҳареи, Пицунда аҿари аҷкәынцәеи иахьа иаҳҭаху аҳәынҭқарра аргылара ауп, аҳәынҭқарра арӷәӷәара. Апроблемақәа рацәаны иаауп, еилкаауп, иҳамоуп аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқаррақәа рҿы апроблема ахьыҟаӡам ыҟаӡам. Дауҭ Ақаҩба убасгьы иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра арҿиаразы гәҭакқәас имоу ртәы. Иазгәеиҭеит уажәнатә апартиа амчала ацхыраара шырзыҟарҵо аҿар. Ахәҭакахьала иаархәахьеит анапылампыласыҩцәеи ашьапылампыласыҩцәеи рзы ашәҵатәы. Апартиа Амцахара абзоурала ареспубликаҿы иаадыртхьеит таитәи абокс бзиа избо рзы аҽазыҟаҵарҭақәа ааба. Уахь иныҟәоит 300-ҩык инарыцны аҿар. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 26, 1866 шықәса рзы Лыхны ақыҭан имҩаԥысит ажәлар рықәгылара. Иаҳа-иаҳа зыҽзырӷәӷәоз аҳратәра аколониалтә политика ажәлар рыҩныҵҟа ицәырнагон агәынамӡара. 1866 шықәса рзы бџьар шьҭыхрала ажәлар рықәгылара ахыҵнахит Лыхны ақыҭан. Анаҩс иаарласны иамҽханакит атәыла зегьы. Агәынамӡара мзызс иаиуит анхаҩыжәлар рреформа амҩаԥгара азыҟаҵара. Ақәгыларақәа рыхәаԥшра ашьҭахь Аԥсны ирылагеит арепрессиақәа, ирылган ажәлар ирымаз абџьар зегьы. Урҭ ирхылҿиааит ауаа рацәа мчыла рахгара. Ақәгыларақәа ирылахәыз дәықәырҵон аҩадатәи араионқәа рахьи Сибраҟеи. 1867 шықәса мшаԥымза инаркны рашәарамзанӡа Ҭырқәтәылаҟа мчыла ихырҵәаны иргаз рхыԥхьаӡара 20 нызқьҩык рҟынӡа инаӡон. Изыхҟьаз абри аԥсуа ҳәынҭқарра, нас аԥсуа аҳра арҟәҟәара, аҟәыхра, абри ацынхәрас Аҟәатәи арт отдел, да, уҳәарагьы уи зегьы еилкаауп, иргәаԥхомызт. Насгьы, ибымбо, анхаратә реформа, да, анхаҩы реформа ҟаҳҵоит рҳәан, аха Урыстәылеи Қырҭтәылеи егьи уа, нас, иқәынхо, адгьыл аҵрыҵхуа анхацәа рхатәы дгьылӡамызт уи. Нас уи ҭауади аамсҭеи рыдгьыл акәын иахьынхозгьы, иаардрыхозгьы, егьиуз. Аԥсны анхаҩы цқьа иакәымкәа, егьырҭ амаҵура зқәу иоума, агыруа мамзар ахуҩы ҳәа заҳәо дроума, рызегьы рхатәы дгьыл рыман. Азыҳәан ирзеилкаауаӡомызт, ахақәиҭра ҳашәҭоит рҳәон, аха закә хақәиҭреи, нас, ҳара ҳадгьыл ҳамоуп усгьы, ишәҭаху закәи? Нас, шәара усгьы, усгьы, нас, ҭауади аамсҭеи рзыҳәан ԥыҭк ҟашәымҵо, нас, аус шәымуо, егьу, убри ишәуагьы ҳашәҳәар, нас убрантәи заҟа шәараны иҟоугьы ҳаԥхьаӡоит ҳәа. Уи ҳара иҟаҳҵо шәара ишәусым, уи ҳара ҳхаҿы иаҳгап, егьип рҳәан, аха иахәыцт, нас ишәаҳҳәаӡом акагьы ҳәа. Уи ус аналага, нас абри Аҟәатәи Аԥсны аиҳабыс усҟан иҟаз полковник Кәаниар ҳәа дыҟан, убри Лыхны шәеиза, уа ҳаицәажәап ҳәа иҳәеит. Абрахь иахьнеиз, нас ажәларгьы быжь-нызқьҩык рҟынӡа еизеит. Кәаниар, нас ԥыҭҩык аказакцәа, афицарцәагьы ицын, аха усҵәҟьа ирацәангьы имгеит, избанзар, нас ажәлар, мамзар даҽакала ргәы иаанагоит, арбџьар ду сыман саар ҳәа. Нас амала ицын абри Ҳамуҭбеи, нас Михаил иашьа Сулеиман Ԥашьа, мамзар Александр урысшәала, Гьаргь, егьи Михаил иԥа еиҳаб, убырҭгьы ианаа, Кәаниар далагеит ацәажәара, дырцәажәозгьы абас, абас, абас иаҳҭаху ҳәа. Аҭак иҳәон Ешыратәи анхаҩы Осман Шамба, еицырдыруаз, нас ажәа иҿан, егьи убри дахьцәажәоз, ф-сааҭк дцәажәон ҳәа рҳәеит. Ф-сааҭк дахьцәажәоз, Кәаниар абри, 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 абри иҳадугалоит, аха иаҳҭахым. Иҳадугало ҳа ҳзы ицәгьоуп, ҽеи ҟалом азыҳәан мап ацәаҳкуеит ҳәа рҳәеит. Рхырхәара ҳҭахуп ҳәа дықәгылт Кавказтәи наместник Михаил Николаи-иԥа, уи уатәи аҳ Александр Аҩбатәи иашьа еиҵбы иакәын. Ҩымз рыла 20 нызқь Аԥснынтәи иқәыбҵар ада ԥсыхәа рмоут. Аха зегь реиҳа иқәҵыз абри ашьхақәа рҿы инхақәоз, далҵама уажәы Кәыдрытәи аиҩхаа ҳәа уажәы изаҳҳәо егьиуа, убри зегьы ҭарцәны. Очамчыра араион аҟны аихамҩатә мҩа рыцқьаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Иара убасгьы араҟа ирыԥсахуеит иааидкыланы 2 километрак рҟынӡа аихамҩа. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мызкы иалагӡаны. Очамчыра араион иалсуа аихамҩа акәша-мыкәша атехника адгаланы идымрыцқьеижьҭеи 30 шықәса иреиҳауп. Ари аамҭа иалагӡаны изизҳаз ашәаԥыџьаԥ амҩа ианылеит, адәыӷбақәа рымҩасрагьы акыр иаруадаҩуан. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәа анапхгара рыӡбамҭа инақәыршәаны, ихацыркын аихамҩа рыцқьаразы аусурақәа. Аҵлақәа, ажыц еиуеиԥшым аҵиаақәа ррыцқьара алыршан атехника ҷыда ахархәарала. Иара аихамҩа абжьара иҟоу ижәбоит, амаҟа игылоу, иахьыҟашьу, иаархны ахимикат ақәҭәара ҳгәы иҭоуп. Абри еиԥш аусқәа еиҭах имҩаԥаҳгахьеит Очамчыра ҳморпорт ахь илбаауа аихамҩа, абри ижәбо аҩыза аус ҟаҵоуп убрагьы. Ҳаԥхьаҟа наҟ-наҟ ҳгәыӷуеит, нас, сеидру ԥсҭазаараҿы поездқәак ҳашҟа Очамчыраҟа имҩахыҵыр, даараӡа, нас, ҳгәы иахәо. Гиви Занҭариа аихамҩаҿы аус иуеижьҭеи 40 шықәса иреиҳауп, иара уажәы Тамшьтәи адәыӷба аанҿасырҭа деиҳабуп. Араҟа имҩаԥгаз аусурақәа активла ихы рылаирхәуан, иҵегьы иҟаҵатәу рацәоуп, иҳәоит иара. Иԥшӡакәакәаразы идрыцқьеит, арыцқьара иаҿуп, аихамҩа агабаритқәа зегьы арыцқьара иаҿуп, Очамчыранӡа ацара иаҿуп, ара астанциақәа зегьы, аварақәа зегьы цқьоуп, ҵыԥх иааны иахьӡыз акосилкақәа рыманы, абригада рымоуп специальное управлениеҿы, акосилкақәа рыла иаараны иҟоуп, амҩақәа зегьы, ахҩ линиакгьы ицацыруа иҟаҵаны абас ҳцоит рҳәеит, ҳзыԥшыр рҳәеит, ахәыҷык уахь аусура ҳамоуп. Аихамҩатә цәаҳәақәа рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥган Очамчыратәи ақалақьтә станциаҿы. Араҟа иԥсахын 100 метрак еиҳаны. Иара убасгьы шьаҭанкыла ирыԥсахуеит амшынтә баӷәазахь инаго амҩагьы. Иахьа ус ахьаҳуа, Морской порт Очамчыра ҳәа иазышьҭоу, Очамчыра астанциа аҟынтә абра апорт аҟынӡа амҩа иԥызшьоуп. Абри 20 шықәса ҵуеит шьҭа еиҵымкәа абра агрузқәа ааҳгоижьҭеи, авагонқәа ааганы абра аус ҳуеижьҭеи, аха егьараан абри амҩа џьабаа бахьан, аҭыԥ иқәҟьаны иҟан, авагонқәагьы ықәҟьахьан, егьараан акаҳарақәа ҟалахьан, ишьҭаҳххьан, убасқәа рыла ҳааиуан, аха уажәы убас алшара ҳаут, уи аҵкьысгьы иҵегь иара иҟаҳамҵар аҟынӡа ҳааҭгыланы аҭагылазаашьа ҟалеит, убри аҟынтә ауаа еидаҳкылт, аматериал еидкыланы зегьы абра иахьа аусура ҳалагеит. 1800 метр ыҟоуп абри абжьара, абарҭ иҳамақәоу ажәытә ахьӡуп, аха арельсқәагьы, ашпалқәагьы макьана аус рурц зылшо, еиҿкааны, еибыҭаны, аскрепление ҳәа изышьҭоу ҿыцқәа аҭаны, абра зегьы ааганы ишьҭаҳҵоит. Нас абри аамышьҭахь щебень каԥсаны, ириашаны, ишахәҭоу еиԥш, апоездқәа ныҟәаратәы, шәарҭарада иныҟәаратәы убас аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мызкы иалагӡаны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ԥхынгәымза 27 рзы шьхылоит, ақәыршҩы леиуеит. Аҳауа аԥхарра уахынла 18, 23, ҽынла 26, 31 градус ишоурахоит, амшын ӡахәандара 26 градус. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.